Person. Sayang banada, diri deneka udah. Cinta banada, dene tabagara. Kau sayang dene batarimo, bajanji dene di batinku. Udah kau lai jadi junjungan, tapi lama misalkan. Onde udah kau lai jadi junjungan, tapi lama misalkan. Rindu banada, diri deneka udah. Balabia bana, kasih deneka curang. Lagu di papanjang. Tolong rindu bana dan kau dah selinjun ya. Itu di juang pantun wit kece. Atare di papanjawan. Rindu bana ya kau dah selinjun ya. Itu di juang pantun. Rindu banada jun, diri deneka udah. Cinta banada, dene tak bagara. Kau sayang dene batarimo, bajanji dene di batinku. Udah kau lai jadi junjungan, kami lama misalkan. Onde udah kau lai jadi junjungan, kami lama misalkan. Sayang mana dia, deneka dia. Rindu banayang, deneka hayang. Sayang banawit, sabana sayang, deneka iwit. Iko dari Putra Tagogi. Kok ndak tahu je sungai Nanyang tampuhlah jalan padan kadang jalupo bawa karako. Di malah Pak Wali malam kini indak kapan yang mancali iwit Basarawa gadang kok pipinyo sambuk pulo. La ilaha illallah di Pak Panjang lagu iko dek gaik Tagogi. Dak dua kali baca pantun. Kau ndak tahu je sungai Nanyang tampuhlah jalan pandam gadang jangan lupa bawa karako. Di malah malam kini Pak Wali indak kapan yang mancali iwit pangguanya gadang nan mukonyo sambuk pulo. Di papanjang sanggua gadang kece. Alah taruh Malu na lesi ko kadang panggu. Saan sila itang binang eh. Sawanta Putra Piliang batanyo kepada ketua Bamus sebelum niko di papanjang. Ketua Bamus kalau yo ketua Bamus lai bahasa leru datanglah kailiah kecek Putra Piliang. Lanjut wan di papanjang lagu iko. De apa wali kalai datang udah salin junoi ada puno enak mancalia oe sanggua gadang kita kana bini nan lamu enak mancalia iko sanggua gadang kita kana do bini lamu. Rindu bana Pak Wali rindu banada diri deneka udah. Balabia bana kasih deneka curang. Op sabanta. Kata bajawek kayo ang basambut di ketua Bamus. Oi Putra Piliang. Ilia tu tembak tu balamai lah Ilia kama. Ilia kalimbonang atau Ilia kayu tanam di papanjang lagu kebalian. Gadang banada, onde limau udah. Gadang banada, denai onde tak curang. Up, sabantawan. Kata bajawek kayong basambui Putra Piliang atau paparapa manjawe. Bamus.
Indah ilih ke kayu tanam dah ya, ilih ke padang kandi itu kecik putra Papa Rafa di Papanjawan. Lanjut. Agiah. Op. Oi putra Piliang, kaya kabaraja kami ke putra Piliang. Kecik ketua bamus ko. Di siko dek pecah 8 jo pecah halui nanadonya di padang kandi itu lah banyak pecah mani. Itu kecik ketua bamus lah. Tariwan di Papanjang tarui. Gadang benada, onde helimau udah. Hitam menada, bantu aku piuda. Kau sayang denai batarimo, berjanji denai di batinku. Udah kau lai jadi junjangan, tak bilang memisahkan Pak Wandi. Udah kau lai jadi junjangan, tak bilang memisahkan Abang Silinjun. Rindu banabang, diri dan naik Abang Silinjun. Balabiah bana, kasih dan naik tajura. Op. Ala di Jawa tanyo ketua bamus cako dek putra Piliang. Oi ketua bamus kepada kepaniang mana mencari pecah mani siko. Banyak anyui saja batang senama ini apa sebut pecah mani gue. Alah di Papanjawan. Apa putra Sinjun? Bapasan putra Batuang ke pakai lastri. Dia mencari kami lastri. Lama rasai kami dia hujanan. Tapi baalah dia mencari lastri malam kini. Ya biarlah di Papanjang jola lagu iko keciknya. Itu pakai saya. Dek sayang kami ke lastri itu kecik putra Selinjun. Laku yui kami dek hujan menjelang adik ke siko di Papanjawan. Gaeta gageh karena lai datang, Abang Silinjun akan duo. Nabe di kana oi urang taram, gantikan denai sama lamanan aku. Nabe di kana oi urang taram, gantikan jo denai sama lamaku. Sayang abad nada, sayang rindu bana. Sayang abana Bang Silinjun, sayang rindu Pak Wendy. Op. Oi Pak Bamus, kau dari minta surat di Pak Wali nak kencang Ilya ke Cik Putra Arafah. Lastri. Oi. Dedek kecik Pak Wali, kau kecik Pak Wali kau. Kini kau lastri sayang ke Putra Batuang atau Selinjun atau sayang ke Pak Wali Penam Godang? Tolong dijawab di dalam lagu. Di Papanjawan. Op. Tak jadi mah lagu. Lastri. Dong ala Putra Selinjun. Kalau Putra Batuang nampaknya gini ya. Mati dia ambok saya dek lastrinya, tapi hatinya ke Pak Wendy. Masih kombalan nanya di Papanjang lagi ko. Mas kombalan nanya, hane awit. Abi dia ambok sawa di lastri ke Cik Putra Batuang. Sayangnya ke Pak Wendy Datuk Seri Merajo. Indah ado aman, rang taram, amarang padang ada jadi juo. Sayang denai oi dikatukan, manan magi bukti malam aku. Sayang denai nak dikatukan, nana magi bukti malam aku. Sayang Pak Wendy, sayang rindu bana. Sayang
Tio batamu karusak jungo barabana kata gua iman. Tio batamu karusak jungo. Sayang banada ini dan naik ke udah. Cinta banada dan naik ke bagan. Jajak banadia dan mereka ini. Adik panduto hati dan sakit. Sayang manala dan mereka hilang. Sayang sakit adik laba udah. Sayang banada diri dan naik kagai tagage. Balagya bana dan naik indah abagara. Kan lai datang gaek tagage, gue kan ada semalamku. Ya biarlah tande, hatilah karena yang kabaju. Biar lagi biarlah tande, hatilah karena yang kabaju. Gaek tagage lai kamari, ketua kamu sadar malamku. Cikok bani era tak lagi ni, tara golai wai ampe tigo. Kok bani era tak lagi ni, tara golai wai ampe tigo. Rindu banada, diri dan naik ke udah. Balagya bana, kasih dan naik curang. Up. Lagu dek Pak Panjang dek Yogi jo Mak Loju. Tapi bapasan dulu ke Pak Wali. Pak Wali, badailah baragi benar ke yang putih kini. Babiahan saja Yogi jo Mak Loju duduk di luar kecilnya. Adik Pak Panjang ke lagu itu dek Yogi jo Mak Loju. Alah, tungguan. Iyo sajadinya Pak Wali rembah mato Pak Wali. Cakap sayang kau wiwit akinilah pindahlah sayangnya Kamila kecek gaik tagoge. Iyo Pak Wali. Cakap kesiwit sayang. Dek lastri lah pai je Datuk Seri Marajo. Sayang kesiwit. Alah pai lo siwit je putra betuang sayang lo Kamila. Mana kayo ke? Dari putra tagage. Di Papanyawan. Ayo ikut dari Ketua Bamus kepada pegurau kami Yogi Mak Loju juga kawan-kawan dari Pandam Gadang supaya bagurau sama lama ndak jangan baragi kain putih ya. Sama di dalam kita duduk. Kopi insya Allah lama nanti di dalam Jokarate ya. Jadi kepada Yogi pegurau-pegurau kami silakan masuk ke dalam tenda. Dibalik dek putra betuang. Pak Wali, biasalah Yogi Mak Loju tidak di luar. Kalau Mak Loju, Yogi lai jonda, lai jonda mudia. Kami dari betuang bau hujan magori kami siku. Tidak dibasuhnya kami dek Pak Wali masuk deh. Ialah baragi bona kayak putih dek Pak Wali di Papanjangwan. Itu dari putra betuang bah. Naik melah.
oi putra Batuang. Pak Wali dia bontu itu kini ya. Kalau nan jauh bisa mendokek dia, tapi mendokek pediannya menjauh. Ha, itu dari Yogi putra Panam Gadang. Lanjut Wan. Kami wes saparampo lagi baraso itu nana puno sayangi kami saparampo lagi baraso itu nana puno sayang banada diri denai udah balaga bana denai indah bagara rindu banada diri dan air udah sayang banada kasih dan air curah. Iko dari Mak Loju Mila banyak bagi tahu papa kalau mama kasih ko gitu. La ilaha illallah dari Mak Loju banyak mama bagi tahu ya kak papa kalau mama le kasih ko tadi papanjang dek Malaju 5 ton. Up kak Bapak Wali. Iko dari Pak Wali kepada udun sanak kami panjadu gurau indak disabui cie-cie indak diimbau surang-surang baik nan dari Batuang nan dari Panam Gadang dari mana saja udun sanak kami panjadu gurau sampai duduk de lehado di dalam termasuk Bang Boni ya panjadu gurau kami kasadonyo kecik Pak Wali di dalam tenda lah kita duduk lehado kursi nan kosong di papanjang dek Pak Wali Mila naik Mila. Kalai datang ayah loju lai basilo denai malangko sehari sajo indak batamu panjang kapalo dadi bueknya baina salamu indak batamu tambah bakile padonan biasa. Iko dari Yogi Jo Mak Loju. Pak Wali. Iko tukang oyak ndak abasim tahun barana naik ko kecik beliau. Taruh kita papanjang lah. De ayah loju dengan malamku lai bagurau panan lamu oyalah lamu indak basuo taraga denaya basar lampuno oyalah lamu indak basuo taraga denaya basar lampuno rindu banada diri denai kaya loju balagya bana kasih denaya tajurah. Ama kecik apa kalau lebih-lebih mana ama mau dek apa ya abiko di gigi nyama dek selembado ya dari apa loju kecik beliau di papanjang
Jala lebih nama kapan dah di gigi nama ada selimbado biko kecil apa loju. Salimbadonya mak loju kiro yang kecil Lastri. Biarlah dene di gigi salimbado, de ayah lo suado kau benyo. Kisiko dene ya mangkota ibu, sayang no indah weba nan lamu. Siko anti mangkota ibu, sayang no indah weba nan lamu. Iko dari Putra Ampalu tak dari mak kau. Ndak usah mama takut je selibado papa dia. Selibado papa tu ndak babi sole giginya lah habis dia panjang. Alah, jangan nama takut lojo selibado papa loju tu lai. Selibado papa loju tu ndak babi sole do ya. Papa kayak tak kage. Lah dah. Iko bertanya ke Papa Loju lah. Gaik tak okey bertanya. Tapi Papa Loju lah baca Rai Jamila. Ba awan dah sebenarnya kini ko. Iko dari gaik tak okey. Ko berjawab dia mak Loju dia. Dek Papa Loju itu ah. Onde. Oi gaik tak okey. Lah dijawab dia Papa Loju ah. Gaik tak okey. Sebenarnya kini malam kini bukan batolak si Mila. Dicaliak si Mila kami, dicaliak si Wit manis, dicaliak si Lastri cantik. Jadi itu nama mani yang Papa Loju malam kini. Ndak obe nang kedi biik cik-cik dia kecik beliau. Ada perpanjangan. De ayah Loju lai kamari, lalamu bana indah basuo. Lapan neman duo hati de alaran cawe panggantinya. Lapan neman duo hati de alaran cawe panggantinya. Rindu banada diri dene kaya Loju. Baladia bana kasih dene kacurah. Mama dosana pancadugurau kasadonyo. Kalau kadang kita bagi bempuak kita bagi bacacah dek liado juo kartu di muko jurumudi. Kita tukar bengkok, kita tukar lengkok baliang-baliang. Ande gak sanabu Lastri. Naik Lastri gak sanabu lai. Tapi di ujung pantun Babang Idol sayang. Babang Idol. Gak sanabu jadilah sudah tu kita putar lengkok baliang-baliang. Up sebentar. Lastri direhab seketik direvisi kecil orang kini. Indak Papa Idol sayang dah. Papa Wifi Jaya sayang. Ande Papa Wifi Jaya nam punya kiranya 5 ton. Kepada si Pangka mohon kawan kita dari Batuang bawa ke dalam ya. Tolong dibawakan. Lastri, Papa Loju bertanya kah? Papa Loju bertanya, lain tak sedang baladiang panjang gini satpam gue ya? Lastri, Papa bertanya dia, lain tak baladiang panjang satpam gini kecil Papa Loju?
Papa Wipijaya ya, Abang Wipijaya sayang di ujung pantun. Tasabui bana Abang Wipijaya dangakan denai oi samalam ko. Dek denai kini sadang kosong bana Abang lai ko marando. Dek denai sadang kosong bana Bang Wipijaya lai ko marando. Lalamu bana mak loju dak basuo Abang Yogi ba itu pulo. Dek mak loju jo itu juo lai tasabui juo rembang mato. Tasabui oi mak loju ko tidak berubah saja dulunya. Asuni elok dalam duduanyo. Suni sayang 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 abanana. Op ya mak dek le masih ado karatu je lai di muko jurumudi manjalang kita misok ka sabatang elok kita putar lengkok baliang-baliang. Dia malajang buki putra ampalu nana mangandakan Allah harumi deta cinto rumi kasih sayang oi dilari kana urang. Diperpanjang lagi kode Putra Piliang Bapak Gusri Effendi dan kawan-kawan sama di dalam tenda kita duduk ya, dari Putra Piliang. Bapak Gusri Effendi ya sama-sama di dalam tenda kita duduk karena kursi ledona kosong. Diperpanjang wandek Putra Piliang. Itu sabit Pak Gupri Effendi bagurau sama lamananako nan rusak banala di dalam hati kalua elo kana juo dek suni maalo juga tibo Abang Yogi Pak Wali Pak Wendi ado gini tanpa abana pintu nana lamo kunci naninda ade awalai. Palajang abuki sapi ide awak rumpu idi urang bayi tuban labacinto rumi dari muko lape kabulakang yo bedo sabana bedo ahianyo malape hau rumi ibana dena mangabu sapantu palajang abuki sapi ide awak rumpi ini urang bayi tuban abacinto rumi dari muko lape kabulakang adi ayogi kana lai datang doa maloju jalananyo dia kudo medika
sebelum kita istirahat wan bakandak bana orang dapur kami deyo lagak latih minta lagu antah hiu antah tidur orang dapur bana nama bakandak wan. Wan eso dasot antah hiu antah tidur antah iyo antah tidur tapi aco iyo ba itu udah bakato disiko denai mangko bimbang adim denai kapi jayo dalam gua udah manggel yang tadayo denai tadayo sayang tabuwe denai de angan dilahi bantu ka iyo sayang di batina udah ko angga anta balaki anta marando anta gadi anta jando anta boco anta gilo ba itu udah bakato disiko denai mangko bimbang adim denai kapi cayo dalam angku udah manggel yang tinggal kayu dan bala sayang dibueh paham bang banda udah bacanda pimpin di lereng sayang ke angin kasinan udara bang anta iyo anta tido kadang-kadang iyo ba itu denai bakato disiko denai mangko bimbang adim denai kapi cayo dalam gua udah manggeleng tadayo denai tadayo sayang anta buah dede angan bilahi bantu kayo sayang adibati udah doangan anta iyo anta tido kadang-kadang iyo bibi abatan mataku pariu denai raso karena disiko denai karaku dalamnya udah tinggalkan nebala kayu dekat yang sayang ada buwe pam banda udah bacan yang ni dereng sayang kama angin kasinan udara anta iyo anta tido anta gilo anta marando anta boco bahkan tak lain obulia pasamo kami baden mata talo di pakasiada iko si jundai nana kadatang Kami balaku Mengurawa wa amalangko Dena penyakiwa jauh Kalau gurau mengaku marando Anta iyo Anta tido Anta walaki Anta marando Ania kami badendang Bagurau sama langkon Selmi dapi ari siang Mata kuliah dan pangayuo Nami tuba tupang dagua Nani timang asuana Lima denai tama buat Lesui banana ninya anta iyo anta tido kadang-kadang iyo ba itu udah bakato disiko denai mangko bimbang adim denai kapi cayo dalam gua udah manggel debala kayu dekat yang sayang dan buwe pampang banda udah baca penilaian sayang di angin sinan udara bang anta iyo kadang-kadang iyo bibi batan mata bu pariona siko dene mangko ragu dindalanya udah tinggalkan bakanda ala di bali sayang abadendang kami basamo sayang parang nyori mato dari Putra Piliang antah hiyo antah tido itu ditukar liriknya antah jantan antah batino ketua bamus pandam gadang itu liriknya kece Putra Piliang. Sudah ikut kita istirahat ya. Besok kami kat sebatang mama amak dosana pencedung goro kasadonyo.
lah. Tukar liriknya antah jantan antah batino ketua bamus pandam gadang dari Putra Piliang. Anta jantan, anta watino, anta bencong, anta waria, situ den naik koragu, calia apuinya panjang, dakun-dakunnya gadang, apa ya den naik batendang, calia nyak makan kukua, nani cuda ngangu pulo, capek lah dia gapua, nak gadang joto kusong. Anta jantan, anta batino, tak laki-laki, orang aniko, adialah si balogu, paminong maya akua, usang kita baru, dan bawa ke batu sangka, ayahnya pakai pipet, gigi pakai permato, saya yakin kamu baniai, ini orang bisa untuk kita. Alah, diperpanjang kak sana bulai dari Bang Boni. Bang Boni jo kawan-kawan mengucapkan bagurau samalan suntuk kepada nusanak pencendu gurau kasadonyo. Namun sebalik itu batanyo cek kalastri. Tapi batanyo ke tukang saluang. Nanda ke tukang saluang koko sadang balaki atau sadang marando. Kato Bang Boni. Tolong lastri naik jawek sekali. Anta iyo, anta tido, anta balaki suni, anta marando. Lagu iko nana diminta nyobia kami na abakanda di mati ndak kaibo. Basang kalai babalam indah, aba paham sajo kini. Ba itu denai bakato ko dape nandi hati ndak ada bisa baca anyo kito. Ya kami na abarin ng kalaguhi ko di mintanyo. O tulala mo di kandang sopir mambao ng taado. Kaito din ay wakato abang yogi kalaman ninyo. Sarian din ay disiko ko olay ka din ay bao. Onde kakayutan ng pulang iyo lasuku abeko. Op op op. Bapak Yogi. Lastri. Kecik Bang Yogi. Bukan tidak babalam sangka abang dah dia. Laya ada babalam tapi lama romang dia kecik. Up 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 up. Dari ketua bamus kah diakuinya belum kadang. Oh Yogi bantu abona balam nama romang sebab dia ketua bamus nak tahun tu deh. Aneh agak senabu lastri kita langsung istirahat agak sebentar. Terima kasih. Biarin ay na abarin ng ketua bamus ng kanajuo. Balamurang alay basalam balam ketua bamus di malalo nyo. Ay ba itu din ay na abapasan baguraw sa malaman anako. Ko iyo kakayutan na mabengko la awa pulang nyo. Iyo de pa wali pa wendi ba adean yang sajo. Up up up. Lastri. Kau ada jawe ke kecik Bang Yogi tadi dia bala jua. Jangan diuruk jo balam dah jam romang tapi wak nyinyia ya sana boleh menjelang istirahat.
Hei bauri balam Abdullah Sri tapi itu dek maromang Oi bakanda ala dia kia ma'aloju dengan kana juo dulu babala menjinya kini bapipi bingung pulo bakurau sama lawan kini bakanda ala di dendangan di mainda kaibo ati dalam mangku akan buang gelengan bakanda ala di bari nak endang sama op dari Putra Piliang Balamba Yogi itu deh lah lama orang dulu mah kok maromang kece di papanjang sana bulai Balambang Yogi deh lah lama di oroman itu deh maromang dari Putra Piliang sana bulai lah Tri duduk Bang Yogi oi dina narek Putra Piliang alai tipe Bang Yogi mengaku kurang pamike atau babalamnya si kuah saja bahkan dak Allah diberi bagurau sama laman anakku di masangka kabari si jantan abana dia duno bagurau sama lama kini basa mona amanen dengan dimain dak agai boati anak-anak Mama dan sana pencandu gurau kasadonyo deklah jauh kita berjalan bak oto kita ibaratkan mungkin lahange candonya masin kita dinginkan agak sabanta bantu tukang dendang kita supaya dapat istirahat daripada makan sambil barendang tacaki beko kita istirahat agak sabanta jadi kita alun sudah leh nah, istirahat kita sabanta terima kasih
Dason. Dason bajoget seketik kecik Bang Mancun. Dason bajoget seketik cek Bang Mancun. Lipa panjang. Kalau ndak joget Dason ya, kalau upi isil 02 nya ya suri pinang ketampuaknya beko ya kecik Bang Selinjun. Joget Dason seketik cek. Kaki beliau sakit saja tagelicik sonjo cako apa ala cara kau Bang Selinjun nah. Aku yang ndak togak dah bakal. Sambil duduk selason. Eso saya Dason kecik Bang Selinjun. Upi lah yola dah yola. Goyang berdua bisa dia, oi kok tagak kakiwa nilu kakiwa nilu la sakit kakiwa sakit. Dari Bang Yogi, dek kami ndak iwit dan ndak masih komba, ndak lasri, ndak simila, tapi Daison tu bajoget sambil malagu sambil bajoget kecik Bang Selinjun. Lanjut di panjang. Dari Papa Loju aja nakek nak mama Dason ya, tolong Dason geser kasuak seketik kecik Papa. Ambo jarak dari mamanya tuh. Dason dan nakek nak mama coba Loju. Untuk menyudahkan bangkalai pak ibu-ibu rencana mama ambo kasadonyo dek yo hari hampir subuh ambo minta tolong langsung ke Lastri delah kerajo biasa nak kakok ya. Oke. Jadi mohon maaf Bapak Ibu-ibu
lah patui jarami ko lapua de lalamo batang tarandam aya di bandana mangganang lah batui matu ambo mangantua de ari lah lewat tengah malam tapaso anak jebini ambo bawa pulang dari ambo nama oyak dari Sanjo. Mohon maaf atas kekhilafan kalau tagi sia dek naik tersinggung dek teka turun ambo ulang sekali lagi mohon maaf atas kekhilafan kami dan kepada grup kami di bawah pimpinan Uda Kamarudin kami ucapkan bagurau sampai subuh karena telah tiba ambo izin sadonyo dosana untuk berakhir pulang. Lanjut Lasri yang menggantikan ambo. Terima kasih ya Guru atas kemurahan hatinya malam kini. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan jauh nih ambo. Amin amin amin. Kalau bisa lama laju. Kalau di induk mau maya kancang menuju engkau. Pesan dari Mak Loju, adin kalau lah ikut tukang oyak aku Pak Wendia kancang awak kamu ko. Pesan dari Mak Loju. Terima kasih banyak Pak Guru. Terima kasih apa Guru, lamai apa pulang udah canoi. Ibu banawak joma loju kayu gadang awak di sinso urang karam den ninyo kayu gadang awak di sinso urang. Sebentar, pesan dari Putra Ampalu, Ketua Bamus, kalau mode ikut tukang oyaknya, coba pula lah Ketua Bamus kamu ko menyampaikan pesan mode Putra Ampalu sebentar ko. Pesan dari Putra Bamus, kalau Naniko Putra Ampalu tukang oyaknya indak paralu disuruh awak berjalan sekamukonyo acok-acok awak isia. Abang Yogi, cepet lah ya. Cepet lah ganti. Sahabat tadi je. Oh Mak Loju, kalau nan contohnya mode iko tukang oyak Mak Loju sekali samini Bang Yogi yo kamu ko pincang bayak kaki Bang Yogi pokoknya kamu ko. Pesan dari Bang Yogi, lanjut. Pai diaki aku budi rendang kami batigo lalai kami batigo de awak ciean mancam sadang bansai sigi nyang tibo atia oi sigi nyang tibo. Sahabat tadi je. Anan Ketua Bamus sama Putra Ampalu lah kancang kamu ko Bang Yogi Mak Loju ba itu pulo anan Pak Wali indak taraga babi siak kamu ko. Mak Loju kancang kain dua acobana kamu ko kini erusuaden dinyoden Jale awak punya pariwa orang lain anak nasi garam deni nyolo juai.
Modeko mak lo jua. Kancangnya Bang Yogi kamu koa. Indak satiok mini lah do kalau mambaunan tukang oyak iko ya sebenarnya harum. Satiok do tiak teraga aja wak tagak lama-lama siko. Pesan dari Bang Yogi. Lanjut. Ba minta kibidi ya lo dan malam sama lakonan kalau kagak gam malam ambe zanti babu sebentar aja ya. Nan Bang Silinjun dari Pagurau Botuang. Manyoko ndak ada suaronyo alah pulang. Pesan dari Putra Bamus, Ketua Bamus. Bang Silang oh ya Allah pulang mangko indah kadang nasi suaronyo nan Yalah Mama Jurun sana, alah panjang pulau di Laguna Niko. Kita putar pulau lengkok balik yang Hei penasaran. Tunggu santai DJ. Ketua Bamus, Bang Mancun tuh dek ndak namu hanya kamu ko babaun talingo suwoknya makanya ndak bisa hanya kamu ko. Pasan dari nanti samping nanti ujung tuh mak loju jangan di pasuan juo balam maromang tuh mak loju mati beko. Matinya. Pesan dari Ketua Bamus, Pak Oji, Pak Pulo ko lay kata kau di Pak Oji. Apa pulo alasan Pak Oji gini ko? Pak Oji. Oh lala rimbau. Mereka mati. Lanjut. Deh. Nya hujan-hujan nah. Lihat lagu yang mak juga, awak tahu nama bentuk robot kurang baterai. Mode orang malunya sawah. Alun deh DJ. Udah Oji, bergetar gitu le udah Oji. Iko ada nang kosong cie Sadari Ketua Bamus. Nan putra Ampalu lai juo taragaknya cuman maleh mengatukan. Iyo putra Ampalu. Adi. Alun lai. Bapasan ka Bamus.
Bapasan ka pakai bamus. Ulang lihat. Mak loju selah bagoyang lain namuah nyopat tuik selah ketua bamus tu seorang saja sampai kini. Konda korek duo selah jok onda tu biar nak surang saya tarui. Pesan dari Bang Yogi, ya gitu. Nan cik le, nan guru ko ha, 10 lah nak diturunan, nak ditampungnya jawanya ko. Ah itu nama loju dari dulu. Pesan dari Bang Yogi. Goyang lama baju. Pak Yogi, Surat. Goyang pinggang malah jurus teh. Kau lagu kancang. orang gila padanya. Asik. Putar. Berdua aja. Semua orang gila padanya. Sebentar DJ. Mak Loju. Oh Mak Loju. Kalau namuah ketua bamus bagoyang, biarlah putra piliang nan manyawer. Kalau indak namuah ketua bamus bagoyang, goreng sela balam tu lain. Bang Yogi. Baposan lo cek Pak Oji dari Bang Yogi. Kawan-kawan ni pulo lah Mak Loju ko bagoyang Pak Oji. Tarik sayang. Tarik sayang. Ha gitu Mak Loju ah. Ayo ka bagoreng sebalam tu. Putra piliang. Bukannya ambo maleh bagoyang. Tapi susah untuk mengatukannya. Kini terbalik lah. Putra piliang nama goyang, awak namanya wer. Cepet lah. Tapi penasaran cie lah. Tolok pinggang Mak Loju. Indak payah bagai orang berpasan makanya payah. Tidak itu sah. Boleh itu pinta balaku apa hanya itulah pokoknya. Tunjuan dulu ujuannya ketua bamus pasan dari putra piliang. Oh Pak Oji, paralu pulo lastri menjapui Pak Oji ke belakang tu. Tinggal bagoyang aja Pak Ojinya, tunjuan pulo lah. Kabamus, tak paralu balam digoreng. 1, 2, 3, 4. Banyak. Nah Pak Oji deh. Semua orang gila padanya. Asik. Kau mangal orang. Semua orang berlomba-lomba untuk mendapat kasih sayangnya. Bermacam-macam cara pun dilakukan. Tidak upahnya seperti perlombaan. Sungguh mati aku tadi penasaran. Sampai mati pun akan aku perjuangkan. Kalau belum bisa aku mendapatkan, So, tadi, Je. kapan yang menjadi rebutan. Memang Mak Loju. Mak Loju. Kalau sudui sawer nan putra piliang minta kok lah tetunjukan. Cuman alun bagian kelas 3 deh. Tagak putra piliang dari siko dulu baru sah bagian kelas 3. Baa putra piliang. Asik. Semua orang gila padanya.
priamu, tapi jangan petunjukan banana. Nggak taluk mulu dong. Geragan makannya goyang. Bukannya putra pilih yang indak namuh bagoyang, beko kalau seandainya putra pilih yang bagoyang, taimpi pulo dek balam. Balam maromang ketua bamus tu beko. Dek balam tigo gayo putra pilih yang. Mbak paham sajolah ketua bamus tu. Lanjut. Sabalun itu DJ. Tadi kan putra piliang surang dan mengecean, minta tunjukan sudui sawerannya, kini ketua bamus lah menunjukkan suduinya. Putra piliang banana nak talo, tunjukkan sekarang priamu. Apa putra piliang? Pesan dari ketua bamus. Agih Pak Lojo. Kayu ah. Hai. Goa, saling mago kok ketua bamus. Kalau yo namuh ketua bamus kok kabagoyang Jolasri. Goa, awak tunjukan. Pesan dari putra pilihan. Tadi ketua bamus sama menunjukkan pula resiko. Mana maju cak dua-duanya, marilah bang. Nggak ada, nak mau ada. Lah mati balam ketua bamus. Alunai. Tabangnya yang baru. Seratus 150 dia Lasri, tapi goyang putra pilihan suka. Terima. Tapi udah goyang. Goyang dah boleh bayi dah. Kalau bayi mereka dibalikan pitih kok. Gini DJ. Biarlah kalah ketua bamus. Semua orang gila pada putra pilihan. Semua orang berlomba-lomba untuk mendapat kasih sayangnya. Bermacam-macam cara pun dilakukan. Ini tidak ubahnya seperti perlombaan. Sobat tadi J. Ketua bamus kanalah mencali awak bagoyang Jolastri. Kini ketua bamus dan bagoyang lay. Lebih apa dua rasanya putra piliang di situ. Ado jo tambahnya lay kok. Kok lay ado jo bawa lah kamari. Nan sawer jan rusuh. Ketua bamus putra piliang lah bagoyang. Kini ketua bamus dan bagoyang lay. Kan putra piliang lah menunjukkan bukti. Nah, lu jawab lagi. Kalau alunjo ketua bamus putra piliang duduk lay.
Kalau nak goyang juga awak baduo ketua Bamus Jelasri impi dari 150 tadi labiah pesan dari ketua Bamus. Kak labiah. Hei. Adalah diimpi. Goyang. Ayo kak goyang. Goyang lu. Aja menggigil lo lutui goyang. Merah sih mukanya sama aja bajunya. Bang Yogi bepasan, Bamus, bagoyang sela Bamus, ndak kawak kecek-kecean bagai do, pesan dari Bang Yogi. Kalau ada lah yang panjang selastri ko ada nama masukan kelam saruang mako, pesan dari Maluju. Aduh kah? Iko sawer nan baimpi ceko, 172. Kalau indak jo kalau lastri kagoyang jelastri suruhlah lastri ko duduk lah Putra Bamus, Ketua Bamus. Bagoyang lah jadi ada deh, ada ibu udah jadi ada. Nyoba kini kemana ego awak? Barah buka dah. Goyang. Kalau iko do. Kan labiah dari. Kalau main pi itu terserah. Bagoyang sela Bamus agak sebantah bayi ya pokoknya bagoyang pesan dari Bang Yogi. Jangan melengong-lengong aja leh. Jangan calik-calik aja kate kalimponan weko tu ayi ya dete tu mah. Ndak kawak kecean bagai do kecek Bang Yogi. Menggigil lucu. Capek lah ya lalonya. Lanjut DJ. Cepet lah Bang. Bang. Dia nak tolok dia nyada dia. Terima balik Bang. Ayolah dia. Terima kasih. Mengakunya menyarah Bang Yogi. Sawer diambiaknya dia putra pilih yang balik lastri disuruh naik Mak Loju kembali ke jalannya. Ayolah Mamak jadi sana ala panjang pulau ke lagunan tadi. Pamulo, oh, oh,
Nan sabantako kan ketua bamus Allah manyarah, Allah keluar bendera putihnya indak mampunya doh. Nan kini ketua wifi Bang Idol baa pulo mainnya. Lai kata lo indak pesan dari Bang Yogi. Sambalado baninya amin anak kaduang di makna pagang to ajari maju di makna pagang to ajari kalau jando kandang pajin anak kaduang naluri bisa jadi karit yang anak kaduang naluri bisa jadi karit yang Pesan dari Gae Tagage. Kalau itu nan Bang Yogi tanyo kini ya, itunya alun bagoyangnya lah menyerah, ndak sanggupnya do besoknya kapoi umroh. Jadi imai-imai pitih lu. Pesan dari Gae Tagage. Biwe kan malam ini nan panduang bagi irang dalam tuan dua jojan ko anti Pesan ketua bamus, bukan awak ragu untuk bagoyang mak, tapi lain pulo nan maruswah. Nyama detu. ba ketua bamus kabagoyang melasti mungkin rang rumahnya di situ nanakan bang mungkin rang rumahnya di situ walau angela di tangan gerang nanakan bang dilap gurau di jujai jiwa tuan dilap gurau di jujai Selamat tadi deh. Nan ketua bamus Allah manyorah, anan ketua wifi Allah mengaku pulo dulunya manyorah. Kok iyo kapai umrohnya? Kan iyo memang mak lo jujuo nama maci itu indah ada perlawanan dari siapapun. Gae na gae nya. Nan jiwa tetap mudo, tetap mak loju nomor 1. Lanjut. Pesan dari Gae Tagage, mak loju tuh ai ndak kakueknya jiwanya mudo juo baru. Dek mancaliak si mamanya Lastri Iwit bagoyang. Malam bekonyo lalu jadi rasian deknya tuh. Ya mau itu. Santari jay. Mak loju. Gae gigi ya, kalau mangkilek juga kan yang anak dendang lu, ancik pai umroh lu, calianan lu. Pesan dari Mak Loju, kulek-kulei Mak Loju cali anak dendang pesan dari Gae Tagage tadi.
Tonton ya. Pesan. Sia stokar. Pesan dari kayak Tagage. Lastri nio pai jo kayak Tagage. Pai jo kayak Tagage umroh. Gaya Tagage pai pakai pesawat tapi Lastri naik di jalan yo. Tanyain ke mak laju stokarnya. Tuh bah Lastri naik di jalan pakai pesawat. Meninggal Lastri dia. Ngai baguranyo ama aloju kan duang gaya Tagage tolong ada ngakar kan duang gaya Tagage tolong ada ngakar lupa dusi nana ba madu kan duang kini laki-laki banyak bapak bayan laki-laki banyak bapak bayan Dia bahkan bakanen dengan ayama udah lakan walinan danang ayama udah lakan walinan danang mangkok kami mak bapak boyan ayama ketujuh lagi nih kurang ayama ketujuh lagi nih kurang bahkan dah ada itu darah jaya yama abad dengan kamu kamu abad dengan kamu Ima indah lakama rasa yama aminan murang kau tu awak dua nanai aminan murang tu awak Oi mak loju tinggi sama kawan kalah mambali menang mamakal kalah mambali menang mamakal baangan kila indah kasang saya mak loju urang babi ni awak bacarai urang babi ni mak loju bacarai Yalah, kayak Tagage lah panjang pulau dia lagu naniko. Kita putar lengkok baliang kandak dari Putra Piliang. Lagunya Aduh Aduh. Sabuian namo Ketua Bamus di Jang Pantun. Biar kulek Ketua Bamus tu nang aduh aduh. bahagia Sabagulu imak loju pulang tiba di rumah kasurang sajong oleh pajak mati isi tengah ilang manam bang malam mata tangko pulung oi dong gae Tagage jo kawan gae cuna lainyo datang dulu bahasa anduk bayi
Pesan dari Putra Piliang, ulang lihat kak onde-onde tadi. Mau dek onde-ondenya. Onde-onde ketua Bamus. Anak tahu deknya onde-onde itu. Pesan dari Putra Piliang. Lanjut DJ. Iyo, cancang lomba. Adik gulai mani, kok tak mani, tak cancang lomba. Dimain dak ketua Bamus hibo hati. Awak gagah babi ninda. Pak Wali. Ya, jangan pulang-pulang baru. Dengan seiringnya lagu Naniko di Papanjang, ayo nak bisa awak menang aduh-aduh sama dekodo mak loju. Pulang awak lah ya mak loju. Pesan dari Pak Wali, terima kasih banyak Pak Wali lah wasilau kami kemari. Hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan. Pesan dari Bang Yogi, asa sudah aduh-aduh ketua Bamus, aduh-aduh loju leh. Itu ikut nama bau? Enggak asri dah. Iya. Nah, lanjut. Lanjut DJ. Aduh, emak loju, papa loju. Lanjut. Indah aduh kak, onde mak loju. Pesan dari Putra Piliang. Mila diralat seketek pesan dari Yogi je Putra Piliang tadi. Aduh apa? Pesan dari mak loju. Sudah aduh paloju tuh. Sojok paloju pesan dari Bang Yogi. Ilah malu nyenyo nak pandai lah tri. Itu laki-laki video call lah malu lah. Sabui dah dulu. Akan kini bahkan nak dibari juo dan mimpi malam tadi bantah guliang rasa kalau juo aduh Senta tapai.
Jolehan sakete aduh-aduhnya tuh kapapa lojunya tuh Kak Mila. Nan pasan nang kedua ketua bamus jangan dipacik-pacik juo kapalo tuh ketua banus. Ande. Aja itu onde-ondenya dari Bang Ujang. Terima kasih banyak Bang Ujang. Selamat sampai tujuan. Hati-hati di jalan, nari dek hujan lobe. Lanjut Kak Mila. Sabalon Kak Mila Naya. Sesudah Kak Mila nanya puluh tukang oyak mode Dyson tadi aduh-aduhnya. Tapi imbauan ketua bamus nak makin sakit kepalonya tuh pesan dari Putra Filia. Bang Mancun bapasan Putra Piliang. Kalau tukang oyak ke Putra Piliang suruh madu haduahnya Bang Mancun capek senya pulang sekali tuh. Pesan dari Bang Yogi jo Bang Mancun di belakang. Pak Wendy pulang apa walai? Pak Wendy orang Pak Wendy pulang lai. Gait tagage. Terima kasih banyak Gait tagage jo rombongan jo lain-lain. Salam lah teh. Pesan dari ketua bamus selamat jalan Pak Wendy Gait tagage jo rombongan hati-hati di jalan. Terima kasih Allah basilau kami kamari. Selamat sampai tujuan. Lanjut. Usalamu bobok surang mimpi buruk kok aja tipu kalau juai aduh kalau juai aduh kalau juai onde kalau juai mati ayah marano ande banyak anak lepas kabeh aduh kalau juai nanya pula tukang oyak di Ragunan Niko. Nada bakanda samo didanga nada bagurau samalam kini kalagu iko dimintanya denai ibarat sunni dang au tangah sawah indak bana kakandung unyi kakadang intia jadi juo aduh ketua bamus aduh onde ada inyo terdudu-dua akhirnya tersungkur. onde udah onde nende banyak anak pasang lakabe ado kutu